það getur gert ansi margt. Það getur náttúrulega stutt við þá að varveita friðin í Evrópu. Eins og það hefur sennilega náð að gera ótrúlega vel. Varnarveggur. NATO er verja fyrir lítið land sem Færeyjar. Ég hef bara að litla skoðin á því. Má líta þá tvennum augum. Það ekki alltaf jákvætt, maður veit það ekki. En þetta bara eins og svo margt annað sem að fólki veit sem minnst þetta. Þetta bara svona alltaf stjórnmála pólitíkus sem ráða þessu á bakvið. Maður veit ekki hvort það gott eða slæmt. Þetta varnarfyrirtæki og ég mjög með alltaf því. Þú hægt að nota það sem að tilheyrir stöðum sem þeir eru með eins og við höfum reisla hérna samt í björgunumál svona því ég hef nú unnið daldið mikið stíkum málum en maður eru síðan ansi margt sem að þeir eru að geta gert með þyrlunum sínum hérna þannig þegar að fyrstu þyrluna komu hingað 1953 þá var fyrsta sjúkraflugi sem var flogið hérna sem var nú merkilegt það var flogið hingað tveimur Sikorsky þyrlum yfir hafi það lengsta flug í Evrópu haf fram að því á þyrlum svo fellur það til hérna að kona er að fara að fæða það gengur ekki nógu vel flugir hérna sem að Björn Pálsson hafi notað við sjúkraflugi hann gæti ekki nota sína vélar en hann vissi að því að þyrlurna voru komar hann sem þetta hafði sambandi Björn Jónsson hjá flugmálastjórn og það var gengið í þetta mál. Björn talaði við að sér á velli og þeir fóru með norður. Föðusystir mín Magdalena Guðlaugsdóttir, hún var ljósmóður með í ferðinni og það var Víkingur Arnórsson sem var héraðslæknir á Hólmavík sem að hvað uppur það að það þyrfti að senda konuna í bæinn. Og þetta er svona ein hliðin finnst mér á NATO sem við getum og mætti gert að flagga meira með það. Að þessir möguleikur að björgun hérna hafa bjargað og leist alls konar svona heilsufarsleg vandamál. Þannig að þetta er svona það sem er kannski jákvæðast að þessu öllu saman sko.